Cruz Vermelha Timor-Leste, CVTL, hamutuk ho Cruz Vermelha Internasionál, ICRC, no Médica Forensic, PCIC PNTL, halo simulasaun atendimentu dezastre naturais. Simulasaun atendimentu dezastre naturais realiza iha salaun CVTL Dili, tersa-feira loron 7 fulan Fevereiru tinan ne'e. Tuir fontes ne'ebé Timor Post asesu iha Cruz Vermelha Timor-Leste, ne'ebé sai fasilitadór iha treinamentu ne'e hateten, simulasaun ne'e kona-ba prepara situasaun sira ba instituisaun protesaun sivíl, PCIC, PNTL, ambulánsia no bombeirus, wainhira enfrenta dezastre sira iha futuru. Iha simulasaun ne'e, partisipante sira halo prátika kona-ba jestaun ba dezastre no halo levantamentu ba mate-isin sira ho di'ak no tuir kritéria estabelesidu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.